Drwal albo nowa siekieryzada. Drzemał drwal, trzymając drzewce, oburęcznie przy siekierce. Las się łasił jak łasica, umierała komarzyca. Niedźwiedzica cała zbladła, gdy padliny cug odgadła. Księżycowym wzięty nimbem drwal się raczył chłopskim bimbrem. Drwił i trwał tak drwal do ranka, gdy dorwała go wybranka. Dostał w pysk i kijem łomot, ale za co, nie wiadomo. Choć wiadomo, drwal drwa rąbie. Drwa piłuje, wznosząc sągiew. Jak przetrzymać z sągiem w lesie? Przy bimberku przecież, w lesie. Zatem drwal drwalowi drwalem, kiedy mówi, bracie, nalej. Zanim moja niedźwiedzica, czyniąc halny tu przykica. Niech się drze, jak portki w kroku, byle dzbanek stał na boku, bo w kuszeniu dzban wygrywa, kiedy baba tak zrzędliwa. To tyle o babstwie, tym niedobrym. I jeszcze takie z zakresu psychologii kobiet. Pytanie bez odpowiedzi. Jeśli Ewa w raju zerwała zakazany owoc, aby dorównać Bogu w mądrości, to dlaczego, cofając samochodem, Elka rozjechała proboszcza, zatrzymując się dopiero przed ołtarzem świętej Rity, zsyłającej roztropność? Dziękuję. Mój psychiatra mnie pociesza. Nie wiemy, czym jest śmierć. Może okazać się najwyższym dobrem. Wyschnięty liść spada z drzewa za oknem. Mówi już pół godziny. Z rozkoszą podam mu cykutę, kiedy skończę. Mój psychiatra mnie ostrzega. Mówi, że wchodzę w fazę maniakalną. Pełni lata mimo minusowych temperatur. Potrzebuję równowagi. Kocham wszystkie beznadziejne poranki. Mój świat niepoukładany. Ciemność nocy, przyszłe depresje, emocjonalne huśtawki. Nawet jego drętwe gadki. Teraz mój psychiatra grzebie w moim życiorysie. Cieszy się z tego przypadku. Babka uciekła, matka tyrała, sąsiadka prała. Nikt nie miał czasu. Żłobek, przedszkole, szkoła, pod górkę, wielkie miasto. Nie było górek. Było płasko, płasko, płasko! No i tak się rodzi płaskostopie.